Begitupun kita sebagai manusia, teman-teman bikin kehadir, ketika kita mencari ketenangan, kesenangan, dan kebahagiaan, asalamakeng di luar daripada fitrah yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yakin dan percaya kita tidak akan mendapatkan ketenangan, kebahagiaan, dan kesenangan itu. Banyak saudara-saudara kita, mereka mencari ketenangan dan kesenangan dan kebahagiaan itu dengan apa? Mengumpulkan harta yang banyak. Karena di pikirannya apa? Dengan harta yang banyak, maka kita akan hidup mewah, kita akan hidup bahagia, kita akan hidup tenang, kita akan hidup selamat. Tetapi apa yang terjadi? Banyak saudara-saudara kita memiliki harta yang banyak, tetapi begitu tidak mendapatkan ketenangan, kebahagiaan, dan kesenangan. Banyak di antara saudara-saudara kita, mereka mencari kesenangan dan kebahagiaan untuk mendapatkan jabatan, kedudukan, dan pangkat. Tetapi setelah mereka menduduki jabatan, pangkat, dan kedudukan tahta, teman-teman bikin kehadir, ternyata di luar daripada kebahagiaan yang mereka cari. Karena kenapa? Di luar daripada fitrah yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan berarti kita tidak menganjurkan dan Rasulullah tidak menganjurkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menganjurkan untuk memperbanyak harta, mengumpulkan harta, menduduki suatu pangkat, jabatan, dan kedudukan, teman-teman bikin kehadir. Tetapi perlu kita ingat, ada pondasi yang harus kita bangun, ada dasar yang harus kita bangun. Apa itu dasar yang harus kita bangun? Iyanaritu makkacueki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala enrengnge apanginringenna. Natopada engka manessiki hadere maddeppu-deppungeng ri lalenna iye onrong mabbarakkai untuk paddufai akatangetta ri sesena Puang Allah Ta'ala, untuk pasilennerengngi pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Mammuare'i engkaki fafole, na degaga riakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi natarima malempu Puang Allah Ta'ala nailolongeng matti famale'na ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia mappassalama sukku lao ri ale malebbikkeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai mancaji akkacuereng madeceng, baik ri tujunna ada-adanna Nabitta, enrengnge makkotoparo kedo-kedona Nabitta. Nanigi-nigi to makkacueri salompena Nabitta, maka nalolongengngi tu amufekengnge ri lino, nennia asalamakengnge matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba marissengeng ri seseta makkeda naiya sininna anu engkae napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye tanae, pada maddennuang maneng melo lolongeng riasengnge asennangeng. Melo lolongeng riasengnge asalamakeng. Melo lolongeng riasengnge atennangeng. Naikia tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kebahagiaan itu, ketenangan itu, dan keselamatan itu sudah ditentukan fitrahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya memberikan sebuah ibarat, saya memberikan sebuah contoh, seekor burung yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengharapkan ketenangan, kesenangan, dan kebahagiaan. Maddennuang melo tuo tennang, maddennuang melo tuo masennang, maddennuang melo tuo salama, tomatoa malebbiki engka hadir, di mana letak fitrah yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu hidup di udara, tuo ri elle'e. Maka betapa bahagianya kita lihat seekor burung yang berterbangan di luar sana. Betapa senangnya dan bahagianya terbang dari satu tempat ke tempat yang lain, dari satu ranting pohon ke ranting pohon yang lain. Karena memang di situlah letak fitrah kebahagiaan yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kapan ditangkap oleh seorang manusia, diletakkan di dalam sangkar yang begitu bagus, diletakkan di dalam sangkar yang terbuat dari emas, diberikan makanan yang enak, diberikan minuman yang lezat, apakah dia mendapatkan kebahagiaan, ketenangan, dan kesenangan? Tentu tidak. Karena kenapa? Di luar daripada fitrah yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun seekor ikan, kita lihat, kita saksikan betapa senang dan bahagianya. Di mana letak fitrah yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup di air. Tetapi kapan dia keluar dan ditangkap oleh manusia, tentu dia tidak merasa bahagia. Iya. Di mana letak kebahagiaannya? Di air. Kita lihat dia berenang dari satu tempat ke tempat yang lain, dari satu bongkahan batu ke bongkahan batu yang lain, sungguh bahagia, tenang, dan senang. Karena kenapa? Di situlah letak fitrah yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kapan ditangkap oleh manusia, dimasukkan di dalam kamar yang penuh dengan fasilitas, engka AC-na, engka kasaro pitung lanti'na, ditaro koro mai, tomatoa malebbiki engka hadir. Setelah kita letakkan di situ, de' tu namaitta luppe-luppe'na nariwa ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba magai di luar daripada fitrah yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkan ketenangan, kesenangan, dan kebahagiaan. Begitupun kita sebagai manusia, tomatoa malebbiki engka hadir, ketika kita mencari ketenangan, kesenangan, dan kebahagiaan, asalamakeng di luar daripada fitrah yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yakin dan percaya kita tidak akan mendapatkan ketenangan, kebahagiaan, dan kesenangan itu. Banyak saudara-saudara kita, mereka mencari ketenangan dan kesenangan dan kebahagiaan itu dengan apa? Mengumpulkan harta yang banyak. Karena di pikirannya apa? Dengan harta yang banyak, maka kita akan hidup mewah, kita akan hidup bahagia, kita akan hidup tenang, kita akan hidup selamat. Tetapi apa yang terjadi? Banyak saudara-saudara kita memiliki harta yang banyak, tetapi begitu tidak mendapatkan ketenangan, kebahagiaan, dan kesenangan. Banyak di antara saudara-saudara kita, mereka mencari kesenangan dan kebahagiaan untuk mendapatkan jabatan, kedudukan, dan pangkat. Tetapi setelah mereka menduduki jabatan, pangkat, dan kedudukan, tahta, tomatoa malebbiku engka hadir, ternyata di luar daripada kebahagiaan yang mereka cari. Karena kenapa? Di luar daripada fitrah yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan berarti kita tidak menganjurkan dan Rasulullah tidak menganjurkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menganjurkan untuk memperbanyak harta, mengumpulkan harta, menduduki suatu pangkat, jabatan, dan kedudukan, tomatoa malebbiku engka hadir. Tetapi perlu kita ingat, ada pondasi yang harus kita bangun, ada dasar yang harus kita bangun. Apa itu dasar yang harus kita bangun? Iyanaritu makkacueki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka kita jadikan dasar daripada ucapan Rasulullah. Kita jadikan dasar daripada perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh kecil saja yang harus kita ambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanamkan rasa sifat syukur di dalam diri dan hati kita. Apa yang dikatakan dengan syukur? Yaitu senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap apa yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simata sukkuruki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, aga iyaro nawerekki Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku engka hadir. Imma togi pappinyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, imma togi sussa nawerekki Puang Allah Ta'ala, engkai simata atitta maraja sukkuru lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku engka hadir. Yang kedua, iyanaritu mendapatkan kebahagiaan dan ketenangan itu dengan cara memperbanyak amal-amal soleh kita ketika kita hidup di dunia ini, tomatoa malebbiku engka hadir. Maka inilah yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qul innama ana basyarum mitslukum." Inilah yang dikatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innama ana basyarum mitslukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai Rasulullah, katakanlah kepada seluruh umatmu bahwa saya ini merupakan manusia biasa yang seperti kalian semua, tetapi bedanya saya diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Iya. Maka dirikanlah kalimat la ilaha illallah, tiada Tuhan kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya rasa syukur kita ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu tertanam di dalam hati kita, tomatoa malebbiku engka hadir. Yang kedua, maka beramallah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappangkaukekki madeceng, nasaba de tu gaga boko sideceng-decenna engka weddingnge tatiwi, tomatoa malebbiku engka hadir, limunri atuo-tuongetta ri lebo'na iye tanae, sangadinna amala madecetta. "Falya'mal amalan salihan," maka berbuat baiklah, appidecekku, akkamala madecekku, tapi ingat, "wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Aja lalo gaga muakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku engka hadir. Maka segala perbuatan kita, segala aktivitas kita, segala amalia kita, ketika kita mencontoh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi panutan terbaik kita, tomatoa malebbiku engka hadir, aja laloki gaga nengka makkamala ri sesena Puang Allah Ta'ala, apakah itu duniawi, begitupun dengan ukhrawi, maka kita harus tanamkan di dalam hati kita, "Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." De gaga riakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku engka hadir. Maka ketika ini yang kita dapatkan, tomatoa malebbiku engka hadir, ini yang kita tanamkan di dalam hati kita, mendapatkan ketenangan, mendapatkan kebahagiaan, begitupun keselamatan, tomatoa malebbiku engka hadir, maka Allah akan wujudkan di dalam diri kita, tomatoa malebbiku engka hadir. Maka setelah niat kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akan berikan ampunannya, Allah akan berikan rahmatnya, Allah akan berikan ridhonya, tomatoa malebbiku engka hadir. Dan setelah Allah memberikan ridhonya kepada kita, tomatoa malebbiku engka hadir, nasaba akkamalatta de gaga riakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Maka di situlah Allah berikan ketenangan di dalam hati kita. Maka di situlah Allah memberikan kebahagiaan di dalam hati kita. Maka di situlah Allah memberikan keselamatan pada kepada diri kita, baik di dunia ini, begitupun nanti di akhirat kelak, tomatoa malebbi'e engka hadir. Mammuare'i Puang Allah Ta'ala engkai kuritu natanengi ri lalenna atitta, ati simata syukkuru lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nennia engkaki simata mappangkaukeng, mappangkaukeng madeceng, tomatoa malebbi'e engka hadir, na iyaro pangkauketta de gaga riakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala, sehingga tidak ada sia-sia amal perbuatan kita, dan Allah akan memberikan balasan wa jannatin arduhas samawati wal ard, artinya surga, artinya keselamatan, kebahagiaan, tidak ada kesempitan di dalam hati kita, yang ada hanya keluasan dan kebahagiaan yang muncul. Karena kenapa? Kita senantiasa makkacuereng madeceng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dzikril hakim, fa taqabbal minni wa minkum tilawatah. Innahu huwas samiul alim.